Yebo, ingane zawethu, impela sibona laphana-ke insizwa-ke edabuka phansi-ke eMzimkhulu eMabhaceni uMayokathi, njengoba-ke behambele kumcimbi omkhulukazi bokaNongoma kosukwini layizolo owaziwa ngeketshata-ke Music-ke Festival, njengoba-ke ikhala-ke ngosizo olukhulu kaluthole phana kuyena konto encane ngenkathi-ke ebesebuyela phela-ke emuva-ke ebhekana-ke nenkinga-ke phana-ke emotweni-ke yakhe. Bafowethu-ke, ngaphandle basikhuluma kakhulu-ke, ngicela bangiqale nginibingelele kuyona-ke Mbuso City MTV. Sithi njengoba siqala ungena channel yakhe, wenza kulungile, uciphise usubscribe nayo notification bell kuzithola zonke izindaba eshisayo nazo-ke ezitrendayo. Hhayi-ke wengane zawethu, impela sibona laphana-ke uMayugati kuyinsizwa-ke edabuka phansi-ke eMzimkhulu eMabhaceni, njengoba-ke behambele kumcimbi-ke kwaNongoma kake-MC Tshata owaziwa-ke ngeTshata-ke Music Festival. Kanti-ke wengane zawethu, impela yona-ke le nsizwa-ke edabuka phasi eMzimkhulu uthe mangaba-ke isibhekisi-ke amabombo-ke emuva. Hawu, impela-ke mangabe isemolmot-ke yavelelwa inkinga phana-ke emotweni-ke yayo, njengoba-ke impela-ke isane kwaqhunyelwa-ke amathayi amabili, kwanyenzela ukuthi-ke impela-ke kumele-ke athole-ke i-backup, umuntu-ke ozomlekelela, since-ke qhume wona-ke amavilo-ke amabili. Hhayi-ke wengane zothi, impela le nsizwa-ke bese ihlaba phana-ke umkhosi phana-ke ephejini-ke lakhe ukuthi hey, naku-ke ngivelelwa yinkinga-ke, amathayi wami-ke ahleli phansi-ke woyi-two. Hhayi-ke wengane zothi, impela bese uqhama phana-ke insizwa-ke wamaphumulo uNtencane, njengoba ihambele wayofelela phana-ke eMelmoth-ke uyohlenga yena-ke uMayugadi phana-ke kumavili wakhe-ke athi-ke amqhumela-ke esendleleni. Kanti-ke wengane zothi, impela-ke ubesethola usizo kanjalo yena kuMayugadi, njengoba-ke impela-ke izandla zakhe-ke ziphakamisele phezulu-ke njengogcabashe edlulisa kubonga okukhulu phana-ke kuyena-ke uNtencane-ke wengane zakwethu. Hhayi-ke bafowethu, impela-ke zinjalo izindaba-ke besiphathele zona kuyona-ke Mbuso City MTV, nokuyizindaba-ke impela-ke ezinhle-ke esizibonayo phana-ke ezenziwa-ke abaculi abakwazi ukuthi-ke impela-ke omunye mangabe-ke ikhala-ke akwazi ukuthi asondele-ke azofaka-ke isandla-ke alekelele-ke phela-ke uza kwabo. Bafethu, impela-ke sithi big up kuyena-ke phana-ke uNtencane-ke ngomsebenzi-ke omhle-ke wokusiza-ke ibliss-ke lekazwelonke. Hhayi-ke wengane zithi, impela thina-ke sihlabe phasi-ke ngedolo sithi yeyi, impela-ke ayidibana kuyona-ke ividiyo elandela.